ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯨꯅꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯤꯂꯤ ꯁꯂꯥꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯆꯍꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯤꯇꯥꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯄꯦꯟꯕ नायꯗꯦ꯫ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯖꯗꯕ ꯃꯆꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯟꯖꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯕꯒ ꯎꯪꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯐꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯃꯥꯏꯃꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦ? ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯗꯤꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯒꯗꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯃꯥꯏꯃꯨꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯀꯣ ꯃꯥꯏꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯣꯅꯦ? ꯏꯅꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯃꯥꯏꯃꯨꯅ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯦꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." "ꯍꯥ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯁꯩꯇ꯫ ꯃꯥꯏꯃꯨ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛꯅꯦ ꯃꯇꯧꯅꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯃꯥꯏꯃꯨ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯔꯝꯂꯕꯒꯦ?" "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯊꯣꯠꯄꯤ ꯀꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ." "ꯑꯣ, ꯇꯊꯣꯠꯄꯤ, ꯁꯛꯀ ꯃꯤꯡꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯟꯅꯖꯩꯗ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯅꯧ ꯇꯅꯧꯕꯅꯤ, ꯇꯊꯣꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏꯃꯨ, ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯣꯗꯅ." "ꯐꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯃꯥꯏꯃꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ." ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯐꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯒꯥꯏꯅꯣ? ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯅꯨꯗ, ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯟꯅꯖꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯍꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯧꯏ꯫ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ "ꯏꯌꯥ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯍꯩ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ꯫ ꯍꯩ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯔꯛꯎ ꯆꯪ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯍꯟ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯒꯤꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯖꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯍꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯦꯝꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯞꯆꯕꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯂꯣꯏ ꯏꯌꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯍꯀꯟ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯖꯕ ꯁꯥꯏ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯌꯦꯠꯂꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯤꯡꯊꯠ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯥꯊꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯤꯖꯂꯩꯃ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯀꯌꯥꯅꯗꯤ ꯁꯤꯖꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯔꯦꯟꯕꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥꯏꯃꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯈꯣ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯨꯝꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯟꯅꯔꯛꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯏꯃꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ ꯅꯆꯗꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅꯤꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯖꯕꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯒꯦꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯣꯏꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯦꯗꯅꯤ ꯈꯪꯖꯧ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯏꯃꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯔꯪꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯀꯣꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯦꯜꯍꯜꯂꯨꯆꯣ ꯐꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯃꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕ ꯇꯜꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯃꯆꯨꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯆꯠꯄꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯡꯈꯥ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯔꯕꯅꯤ ꯏꯍꯦ ꯏꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯍꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯇꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯦꯝꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯜꯂꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯄꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯅꯪꯗꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯁꯤ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯛꯇꯦ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯏꯄꯨ ꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯅꯤ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯔꯥꯁꯤ ꯍꯦꯜꯂꯁꯤꯔꯥ? ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯄꯨꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯊꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯃꯨꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯨ, ꯏꯄꯨ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯁꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤꯌꯦ, ꯅꯁꯨ ꯏꯜꯂꯛꯀꯦ." ꯄꯨꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ? ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯅꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯣꯠꯂꯤꯅ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯐꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦꯍꯦ? ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯐꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯥꯕꯤꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯏꯄꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯆꯣꯠꯄꯁꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦꯕ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ, ꯏꯄꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯏꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯏꯁꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯅꯐꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯗꯕꯤꯗ ꯐꯠ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯏꯄꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ꯫ ꯃꯄꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯝꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ, ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯁꯦ ꯃꯅꯤꯡꯇ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯅꯄꯥ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯁꯤ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗ ꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯠꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯁꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯉꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯨ, ꯇꯨ ꯑꯩ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯇꯨ, ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯄꯨꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯉꯥꯀꯤꯆꯧ ꯑꯌꯥꯏꯕꯒꯁꯨ ꯍꯥꯞꯂꯛꯑꯦ ꯅꯁꯨꯅ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯄꯨ." ꯏꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯁꯨꯅ ꯏꯟꯕ ꯆꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯏꯕꯣ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯍꯧꯔꯁꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅꯦ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯏꯊꯟ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯏꯄꯨ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯝꯂꯛꯑꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯏꯄꯨ꯫ ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ, ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯕ, ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯕ, ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯊꯕꯛꯇ ꯄꯨꯡꯁꯨꯗ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯁꯥ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯏꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯆꯩꯌꯦ ꯏꯄꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯐꯣꯏꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯏꯄꯨꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯎꯒꯦꯀꯣ ꯏꯄꯨ꯫ ꯏꯁꯨ ꯋꯥꯅꯅꯕꯅꯤꯗ, ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯄꯥꯠꯇꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ, ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯨꯔꯅꯨꯗ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯄꯨ, ꯑꯩ ꯋꯥꯗꯦꯕ, ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯏꯄꯨ꯫ ꯁꯦ, ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯁꯜꯂꯣ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯁꯣꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯩ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯆꯍꯤꯅ ꯅꯝꯕꯣ ꯄꯣꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯪꯄꯤꯗ ꯄꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯨ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯨꯅꯦ
kaya thoina chaning ba phawdre adubu nangna chadaba yaroi hain hekta namdana pijaba aise pijadaba yadabani ipuna chahina fana yamlabasune aigi ipudi kandaba yade aina ne sidagidi nga ahau mayam ama pharaga ipubu hauna pijagadoini aduga adum ahau bata charabadi ipusu nasado yam kankhala adoini asumna hainaduna matam adu haukhri nungthilgi numit yungba matungdani nurai mapuda hairamlaga mahak thomok macha ama pai labuk adu tamna lakli nungsanaga kanba oibaga kanagumba amata labuk aduda thorakte mafam adu makhoigi leibak aduda leiriba mayam pumbagi labuk ngaktani yamna pakna chauna mitna uba nga khaidagi phawba henna labuk ngakta taba mafam amani labuk mayam asigi marakta ningthau purengi saruk adusu yauribani masidagi nuraina asum peruk thiduna changlakpada peruk yamna hauba lawfam ama thengnaraduna maithong makalamna peruk adubu hekli horendi mahak mabuk thanna chaba phanglagani haina su khanjarami tanja asida khanghaude khonjela mana hairei hai lamhen bi kanan ining thogi lawfam de peruk heklam liba iya lausang da ai leina na hakna adumna tawba yabro ining thogi manakta puduna nangbu chairak pihangani nate thauba ai hakpo mukta ngakpiu nanai to lebi ai hakti lawfam ase ining thogi ni haibata sengna khangjadaba na tawkhibani aibo mukta ngakpiba haibado aina ngamgadaba thabak nate horen konung yawraba matam aduda ining thogi mafamda haizau mahakna ngakpiraklabadi nanggi naraibak pharabani law konungda kasi nahakna wahang pahung karimata tawramdana hektamak lawfam asida changsenduna tawramliba thabak ase yamna chawba asoiba thabak amani athauba aibo mukta ngakpiu ai hakta sengna lawfam ase ining thogi ni haiba khangjadaduna tawjakhibani he nupi nahakna khangdaduna tawbani hairaga hekta yaradro aigidi mase tawfam thokpa ithawni aduna tawdaba sukya yadabani aibu yamna sawhalakanu nahak leisabi ama natra nakhut khudang adumak hek paiduna chingba adumak sunungaite aduna nasana khangna mang thar nurai upai leite kapli tawna nupa adugi mamang thana chatpa hawi khara chatpa hawbaga khanghaudana majai bungo sayon baga thengnari sayon badi ahan ba oina nurai bu ubda pungaw ngawkhre tu sonman sona milu ani dagi tarakliba pirang adu kanana ubidrabasu sayon banadi uri aduna mahaki sagol thaktagi kumtharaklaga hairei lawshenaba nahakna nupi macha sibu puraga laklibasi kadaidan majai bungo mahakna ining thogi lawfamda aingonda su taklamdana huralana da changduna peruk mayam ama hiklamlibani majai bungo nanai tolabi ai hak huran bi mana chade aidi da sengna lawfam ado ining thogi ni haiba khangjadabani aduna peruk ado hekjaribani hai nachin thigan leibak pumnamakna khangnariba ining thogi lawfam adubu khangde kaina haidan nahak konungda yaukisan chairak soidana pihangani yare lawsenaba makha amuk taraklanu peruk khare heklambagidamagta adumna upai leisatrabi mahakpu aduk thina haigadaba nate nongmagi chara adu phangnanaba hotnabada wana hotnajaribi nuja ama soidana oiramgani mahak ase adu oirabadi nahakna minungsi upiba yai nakhoi loinamak aigi ipa ibungogi manaini haibada chapchai yare chakru chalo nupi macha se aigi famda sinaram phagani majai bungo asi hairam laga nupa adu nuraida haifetang mamit adu paina yenglam laga chatkre sayon bana muktapna hairei ichan nangi mingdubu kari kaubage kaisuki gano aina nangbu khudong thibada sukta ta haloi majai bungo kaisu laitrabi lairabi ai hakpu kanbi bagida hainingai leitana thagajari aduga majai bungo ai hakta sengna lawfam ado ining thawgini haiba khangjadaduna changjarubani ai su khangi madu pumnamak ado kautokro hojik ai hakna khangba pamlibadi nahaki koloi mingne leifam amadi nangi punsi wari aduni majai bungo ai haki mingna nurei kauzai makha pangbada leiriba khul macha asidagini ai hakini haibada solaba chahi yamlaba ipu aduna tana kana amata leitri ai hakna pata chatuna inchinglaga fanglakpa pharakpa nga aduna yonduna hingjabani o
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯧꯖꯕꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯩ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯀꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯝꯆꯠ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯇꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥ ꯆꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯔꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯩ, ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ꯫ ꯁꯦ, ꯁꯅꯥ ꯈꯔꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯔꯩ, ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯀꯣ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯔꯩ, ꯃꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯕꯨ ꯐꯪꯖꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯗꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯄꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯃ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯏꯄꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕ, ꯏꯄꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦꯕ꯫ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯄꯨꯗ ꯄꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯏꯄꯨꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯄꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯗꯨ ꯅꯨꯔꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯁꯦ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ,
Mana aigi isu nupi asibudi thamoi sengna nungsijabadi mali. Aigi isu nurai asisu onthokna ikai thikreda ko. Makhutta phanglaba mani asibu tap hekta lawsindeda ko. Khangdreda tawrise majai bungo sina marol ama ikai khangdriba. Isu nupi na marol ama ikai ba khangliba. Ani yesi yaga dawri ko. Ipo hakchang du khara nungai birabra. Ngasidi ipo se phanakana ujaidana suna. Majai bungo lakpidi lingsin biro. Majai bungo nanai na pudi wakhal amada tawringai uja haudri. Waro biganu ko majai bungo. Ipo nasu kaisu waro di. Aduga ipuna nasubu majai bungo haina ko bibase. Nasu na pamjadi. Madugi mahutta isu sayon ba haina nushina dum ko biyo ipo. Majai bungo. Karisu laitraba nanai na pu ay hak na laibak asigi majai bungo da. Minglen sizin na duna kaujabado itik ipa sajadabra haina ningzaido. Ipo, karigi charoy dori bano. Ay hak na yari. Ay apambani. Ipo, ay na di ipo se. Ay gihik ipo adumak ni haina kanjari bani. Aduna ipo, nasubu masidagi sayon ba haina ko biyo ko. Magi mata waduda kunjo na nungsina sayon bagi makokta nanthabiri. Tanja asida nuraiso, makuta awathabi amunba amaga thang mocha amaga paiduna thorai. Sayon ba layrambaduda maithong adu momon nukje aduga tapna famtharakduna hairei. Majai bungo lakpiramde. Matang su chari. Ipugi awathabi amunbasi pizage tawrambani. Majai bungo su mahau yengbiyo. Lairaba ikhoigidi majai bungo lai haiduna. Asigumba ingkholda hujaba haira sinatana. Ataya topa kari mata pizaba ngamjade. Nure. Aisu ataya topa mda chaningdeda. Nakhoigi achamba uhay asina aidi hena thawaina tajaribani. Awai bagirani majai bungo. Sanako nungadudadi changlong mathel mayam amana thogal phangbiramgani aduga karisu laitrabi aikhoigidi hai asibu majai bungo bu chabata singna hainagadane karigi hainaridori bano aisumini nakhoigumba mini nurai asumna toina loina rakpana saiwanba amadi nurai ani adu amana amabu yamna munna khangnaba horaklami aduga khanghaude makhoi ani nungsilambi aduda khongdakhre atada khamlaidana makhoi ani du thawai ka hakchang sitna khainaba yadabagum asuki matik amana mabu yamna nungsinarami nongmagi numitni nurai hanagumna pata inchingba chatluraga mayumda karaklami matamasida mahaki laibak thiba haibaduni Ningthou Purial koina mahaki laibak adubu yengba thorakpada nurai ge hek thingnaruri nurai na makoktu non thaduna purenbu ikai khumnabu ucharami nurai gi phajaba masak mataw ningjol yongna jumjum launa tariba mahaki samlam aduga chengtak tawbi khwangda yaliba nga tunggon aduna onthokna chanakre magi mataw magi saktam nungsiba aduda purendi pungaw hek ngawkhre sagol thaktagi kumtharaktuna hairei singel henbinu jana haki koloi minglen adu aina mukta khangjaba yagadra nurai mahaki wangang aduda lawai satkre nupi uba yadaba ningthau amani khangbana mahakna karibu tawrakadaba karibu khaliba khanbada mahak yamna hainadaba akiba phawrami aduba mahak ningthauna hanglakpa wahangi pakhumdi pidaba yadabanina tapna khumlai iningthau nanai ai hakimingdi nurai kause lamja machani ipuna aigi palem pathau sakna nakonbiri o onthokna tonna su hinglam khreda ko sakhen binangdi nahakpu mamangda aina hana thengna hodabase laibak khwaidagi thibani aduba nurai nahak ngasidagidi waruragano nahakpu ahanba hek uba mikup asida ningthau aigi pai makhaina apamba nungsiba phawkhre nahakpu iyum mongba iran yai sana konungda puduna aigi taloi phamtol hapige konungda naning tongna hingjaudo nurai swai lawi mahaki mitmangda sayonbagi saktamadu uraklami karibu thoklaga bakhanbada mahak mitlu anidagi pirang I horaklami aduba mahak thauna phana asumna khumlai iningthau nanai ai hakpu warobigano aigisu ningol thamoina khoidajaba aibusu mahaki thawai makni haina khanbiba misak ama leijai mahaka punsilai pul seminaduna awanungai kaya ama mayok yaminasi haina sariwa saknakhre iningthauna haibirakpa se matam khajik thengkhre yahongan ba cheklana aigi thamoi asibu puduna chatkhre maduda aisu harauna adumak yakhre iningthauna aibu warobigano nanai ai hak chachakhrage asi haiduna nurai mayum tamna chatkre purending asi phawba kanagumba miyoi amatana
mahakki yathangbu hiktokkhiba leite phanamak pamdaba tarabasu mahakpu kibana loina yarakhiba ngaktani adubu Nuraigi thauna phabadu ubada purena do henna Nuraibu mahakki oiningba phaurakle hena mabu pamjaba nungsiba helaklami asumna Ningthou Purelna wahai amata hairamdana tumina lehoba aduda manai achanba maimuna hairai Iningthou kaino nanai ahakpu ngasisibu mangliba tawrisiba as maimu kari muk tawre haibano ngahaktang nungsibi mahakpu yengjaba sida nangse onthokna yetkre kari tawre haibano ba Iningthou nahan makhaidi kanagumba amatana Iningthougi mathakta wa ngangba yadabani aduga ngasi kaisu leitrabi nupi macha asina Iningthougi yathangbu hikdoklamlaga chatkhiba asidi Iningthouna wahai amada haibidribasibu kariginone Iningthou masini ni he maimu nungsiba haibado nungsibi mana tawthorakpadi ipakta pakchai ifada phajai haibaduni sauna ngangnamba wahai oirawasu nungsina hairakpagum thoklibani aingondadi ha as Iningthou nupi macha asidi Iningthougi ichabu oiba yaranida othok onthokpa Iningthou sima kaidauge ahal matam oiraklaba asidadi lemthokpiro Iningthou maimu nangidubo aise Ningthouni haiba kaudana hainingba hairakliba haibaduro nachade Iningthou nanai maimuna haijabadi haujiki nupi macha adudi majai bungogi chahi lengabu oigani aduna nachagumba adudabu adumna Iningthouna ngaujaba chakjabadudi phajamande haidana haijaban phajaba phajadaba mado mathau thoina dade aigi haibabu Nurai fanglaga loiri mabu aigi oidaba yadabani maimu nangna hanagumna atai nupi singda themkhibagum mahakpusu sana lupa kaya ama piduna them adugane handakti atai nupi sing aduda tawkhiba adudagi hena phajaba yamlaba khudol kaya ama languko maimu mahaknadi tawgadoriba thabak asi araiba ma oirodore haiba khanglami mahakna Nurai si sayonbaga yamna nungsijai haibadu khangladuna purenbu Nuraigi wakhal khandanaba haina themlibani adubu purenna tadrabada mahak matha yam sarami machinda su tapna sonjai as karam thoklagaba he nungdamba nangi kumhai asi nungaida ko haujik karinoba tawduisi asigi Ningthou asina marol ama chahi matang chai khangde chade khangde nupi amata uba yadaba mamau nupi oigadabi asibu mana amuk pami nate asibu haunaribra haibanida hera khangja lakjakidreda makoi Ningthou sagagi machadase mapa macha maraina Nurai ase munajarani aduga angambaduna maraina hek lawjarani masina tanadi aisu kari upai budi leiruni ha ichalibe Nurai nahak nabungai budi warauganu ko nupi da chopa Ningthou asigi mabukning ase nabungna warakpa ngamdren he asumna numit adudagi purena Nuraigi thamoibu khudum channanaba haiduna kanna honajai nongmagi numitni majai bungo sayon badu hanagi matawgum Nuraigi mayumda laklami mahakna Nuraigi thongal adu yaugadaba khara watlingai mapabung Ningthougi sagol gari amadi lanmi mayam ama Nuraigi thongal adu da lairambadu urami mataw asida mapabungi mawong mataw lamchat sajat khanglaba sayon bana mathamoida khanjai kaino masigi matawsibo aigi thamoi asisu onthokna nungnangba phawkhreda karigumba aigi thawai oiribi Nuraigi punsina khudong thibada takrabadi kamdogani ngaihaki matungni purel sumanai masel mayam amaga konungda hankre sayonba mahak thinthade thonama Nuraigi mayumda chensinle mangolgi machi amada mapu maso adu phamduna leirame Nuraina sayonbabu ubada mamit adu ira chele mathwai nungaitana marau leiba mityeng amada yenglaklame mataw asida chingnaraduna sayonbana Nuraibu kauthoklaga wari sanare Nuraina Ningthou Purel mahakpu pami magi taloi oinanabagi hotnaba pumba haiduna khanghalami wafam asi tabada sayonba sawbana mai hokre mapabungbu khudak aduda hatlasira haina pawa khalami aduba mahak khantharupa mikupta mahakpu hek pokpa mapani madugi sumathakta leibag asigi matik leiba Ningthouni aduna mapabunga wari amuktang ningthina sanaduna yengkhige haiduna konung tamna lakle aduga fambal thakta nungaina wakhal amada tauduna leiriba mapabungda hairei ipai bungo nachang asidi wafam amada haijage sayonba kari hainingmono ne chabo asukuiba matam ase nahangna ipada sauribani haiduna wahai amata phawba nganglaktabani adubo ngasi ichana aingonda wa nganglakpase ipapele hayu karino ichana hainingbado
Ipa ibungo, nachana hainingbadi ipa ibungona nupi uba yadabasi tawbigano. Leibaki ningthau ningammi haiduna, masana yajadaba leisa kaya amabu phaduna taloi oibiba. Madugi hainabido thadokpi ipa ibungo. Ngammi haiduna, asona nada asumna tuhatpibase, nachaya janingde. Ipagi sayonba, maduda nangna thingbugi kari hak leibage. Aise, leibak asigi ningthauni. Aina tawningba apamba pumba adumak tawgani. Nate, ichagidubu ipana nupi mayam ama thirabadi, nanaw ama soidana phanglakani. Aduna, nahakna hayeng ningthau khubam paibada yelakani haina khallibra. Madugi oirabadi karisu khangano. Ipagi ahanba mitta uba icha nangonda aigi khubam ase pige haina lepkhrabani. Adubu karigumba nahakna aise nabani haiba kawkhiduna. Aigi ithakta wa nganglabadi nangda natana. Nangbu pokpa nama asibusu aina hatkani. Aduk tukuchaba wakal. Madubu leibak amagi mapi mapa oiba ipa ibungona khanpham thokra. Chahi miyai chalaba ipa ibungona chatliba lamchat adudi sadagisu hena tamthi. Ipagi sayonba, nahag aina aigi icha oiba makna ngasi phawba khangduna lakpani. Nahagna aise napa ama oina aduga leibak ningthau ama oina karimata usitba karimata akiba thamdrabadi matung tarakpada nangbusu aina aigi ichani haiba khalak loiko. Adudi ipa ibungo, nachagi wafam sumuk tabiyo. Karigumba ipa ibungo gi lamcha sachat asina sungong hongdokpiroidaba oirabadi. Aisu ngasidagi ipa ibungo bu ipa nate haina khanjaragani. Asi haiduna sayonbadu sauna thokri. Machagi mataw aduda purel makha chikna sauna leihawi. Mahaki asawba adubu manai achanba maimuna themjili. Pasidagi maimuna wakhal amasu amuk khanjarami. Macha ibungo gi mataw asi mahaki nusijabi nureibu maphabungna pamjaba aduda sauraduna tawrukpa oirini. Aibu wafam asi iningthauda phasana haiduna themlasirani. As masigi maching masol naiba ningthau asina marol ama kari tawgadabano khangdre. Nupigi damakta mathoi phawba tharagi khanba ningthau. Aduga atai atopa nupi singdagi iningthauna nurainadi hena pamjaba kum tawri. Aduna mahaki wakal thado haibasidi kaidongnungdasu yarakla. Aduga karigumba majaibungo amadi nurai anigi mari asi iningthauna khanglaklagana makhoi anigi punsina kamdawba. Onthoknasu phatkidreda ko iningthauna hakse. Asuk yamna nupi chopa ningthauna hakase. Mapok khudingda thingnagumsiko. Nakal amaromda nurai chak thongna wakhal amada mangduna leiri. Masugi mataw adu phungada mai tiktuna leiriba ahal oiriba kunjosu uribani. Aduna tapna masu nuraida hanglai. Isu thoibi. Ihe. Taadine se. Isu thoibi. Ha. Kay haige po. Isu bu kari tawrage. Aduk yamna wakhal nungaitana leiriba duba. Ipo. Nasu aiha kaisu tawdi. Kanana ibu wakhal nungaite hainoi po. Hai. Apangbi. Nahak na fana lot na naba hotnaba taragasu. Aina di loy na khangi. Hayone. Isu na nungaichiba pumbado napu aingonda hayo. Nure haujiktada mamitagi mapita na kapthorakle. Aduga ningthau purel na mahaki taloi ujaninge haiba adu mapuda so haiduna khanghalle. Kunjol sauningba amadi nungaitaba ani punsinkre. Kablibi masu nupigi makokta tapna nanthabiduna hairei. Ipugi thoibi kapkano to karigi isuna asumna kaplibano. Se ipuwa haigi. Phatraba maram chatludraba ningthau adugi makhutta tajenge. Nahaknane majaibungoga mafam ase thadoktuna kadaidano ama chatkro. Isu anigi nataw adu yengjaraga ipuna penjaribani. Nakhoi anigi nungaiba punsi amagi manglan ama aihakna mangjaribani. Adugadi lai mahakse su phatmandi. Isu anibu setna khainanaba sil. Ipugi nurai ipuna hairisiniko hayengmak majaibungona mafam asida lakpaga nakhoi animak atopa leibak amada chenkro. Adubu ipo asuk yamna solaba ipubu nasuaina kamdongna natopda thanamgani mado ai ngamui ipu. Nasuai hakbu pisak piklingaidagi ima ipagi awatpa amata leihandana ipuna yukpirakpani. Madugi lamanado nasuna hauji singadabani. Ipuna asuk yamna solaba kana sida aina ipubu thadoktuna chatpa haibadudi nasu sukam gamjarui ipu.
Ipugi nurai madu yadi pokpadagi nungaiba masak khangjadrabi isuni hojikti nahaki nungaigadaba matam ase kuidrabani masida nangna thadatnaba hotnarikleba se nahakna taraina yagadaba nate madu pumnamak ado nangna lanthengnagadabani isu thoibi aigidi kaisu khangano napugidi matam loirabani ngasi haying tamba ngamdrabani isuna mafam khangna nungaina harauna hingkiba aduni aina pamlibadi adumna haigano ipu nangna ibu thadoklamba yarui aduga ainasu ipubu thadoktuna kadaidasu chalui ipu madu yade ipugi nurai nahak wakhal taw nangna napu ai hakpu nungsirabadi hayengma maja ibungoga nakhoi ani mafam ase thadoktuna chakhigadabani asumna mapumasu anina sanariba waridu purena lona thadoktuna ahing nungthang khangdana nureibu sena haliba lanmi aduna tahori Tinthadana yamna thuna mako nungtamna chenkre aduga paw ase Ningthou purenda tamlami sawbana mai hauraba purena mahaki thamoina aduk yamna khoidajabi nupi adubu macha nupana munnanaba honei khanduna machabu halage haina ningkri tanja asida maimuna lona chatkiduna saiwanbada paw ase tamlari aduga thuna muknureibu puduna mafam ase thadoktuna chenkro haina hairaklammi saiwanbasu ahing adu maktada yamna thuna nuregi manakta chattuna paw ase tamlari hojimo makhoyani mafam ase thadoktuna chenkrasi hairi Nurainadi asonma mapu adugi khanbada mahak khong thangdokpa ngamdre aduba mapuna themduna masugi yaifanabata khanduna makhoyani bu chalhankhirami asumna sayonbagi sagol thakta makhoyani tongduna khonglai thona mak thauduna chenkre asomda su sayonbana konung thadoktuna chenkhibagi pawa sitabada puren sawbana mai hawkre makha chikna haire iya kayada usitchiba machan mapabu ngai hakki thawaina khodaje haina khangna khang aibu singnaduna aigi nureibu puduna chenbaga sai nahakbu aina ichani khana ngasi phawba nungsina asoiba kaya ngakpiduna lakhibani aduga nahakna aigi ithakta kakhatladuna netharakpadi nangi yaibi ado aina lawgani he sarison Ningthou asawbudo amukta phathabiyo pharabasu phatrabasu mahak ado Ningthougi hek pokjaba ichani machana phana soikidunasu mama mapa oibana ngakpifam thoktabra madugi su mathakta ingkhalakpagi matamni ichagi thamoina khoidajabi mahak ado mapaibungu oiriba Ningthouna mitarabada karamba machana khangduna leiba ngamgani yare taningde dumi leyu sijalemni ayhaki sajat munna khangliba nangna nachagi hakan changduna kangkhatpaga sai nupido aigi thawai asina khoidakhrab mahakbu aigi oidana khaktokloi maduda yelakpa misak khudingmak aigi yeknaba ngaktani ichasu oisanu michasu oisanu aina lemna khak tharoi aduga aigi mayokta leptuna nachagi michangda wa ngangliba mamana haksu nacha aduga punna hingphum phumduna hatkani kham asi haiduna thuna mak mahaki manai masal khongmi lanmi mayam ama khomduna nureigi mayumda thomjillakli aduga sauni solaba ahal kunjoda hairei he ahal nasu nupido kadomda chenki ai khangde aigi isu ngasaya sanglakpadagi hanjillaktri iya aduk yamna nachinthiba nahakna ise lebak asigi Ningthouni haiba kauthoknurabra hayo haujingmak nahaki lurel adu kaktuna nangi sigairaba khangpok ase ikhengtana pungang nganghanba ngamba Ningthou purelni haiba kaurabra nanai kaujade karigi kawgadoribano sathiba Ningthouni nupida chopa Ningthouni nangi nachana sugi lenga oiba nupi phawba phaduna lawba ngamba Ningthouna hakpu aina karigi kawgadoribano hai minai macha kaisu leitraba nahakna aigi thakta adumna waga ngangba sai nahak nathwai adu mangba natik chapchai hoi matik chapchai nahak kumba Ningthou amada aina bebar utkadaba nate maraibak thirabi leisa kaya nangi nakhutta mapunsi ado mangkhrabani maduda natana aigi isu nureibusu nahakna amu mitaba sai he nupida chopa Ningthou haibige tajau aigi isu ado nahakna handak mapok asimagidi lairadana mapok khudingda nangi oibadi natik nate khangjawni he handakti purel sawbana masa adu fathaba ngamhodre mahaki thangsang adu satoktuna kunjogi mangak adu kakkhre aduga mahak lanmi kayaga loinana sayonba amadi nureigi khongul dirakle maikai khudingda
ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯃꯨꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ? ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯅ ꯅꯨꯔꯩꯒꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯡꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯝꯒ ꯃꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯝꯕ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯖꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯄꯪꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯔꯩ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯦꯛ ꯃꯍꯥꯎ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯛꯄꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯗꯅ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯄꯛꯆꯩ꯫ ꯅꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯛꯆꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯗꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯦꯝꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯒꯅꯤ, ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯅꯅꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯅꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯖꯕ ꯅꯒꯨꯟ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯏꯌꯥ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯥꯈꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕꯀꯣ? ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯒꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯖꯈꯣꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯕꯨ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯦꯟꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯕ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ
ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫